23 сентябрь көне районыбыздың талантлы хореографтарының бірігі, Башқұртстандың атқаданған мәдәният хезмәткәре Миңзәлә Рауль кызы Хөснетдинова гомер байрамын күркәм юбилейын билдәләй. Форсаттан файдаланып, без уның менән әңгәмә кордык. Тормыш, иҗатка булган карашы, үткән хезмәт юлы хакындагы һөйләшүҙе һеҙҙең игътибарығыҙға тәҡдим итәбеҙ. Һаумыһығыҙ, Миңзәлә апай, һеҙҙең ижадығыҙ менән оҙаҡ йылдар таныш булыу сәбәпле апай тип өндәшһәм үпкәләмәҫһегеҙ, һәм әңгәмәбеҙҙең тәүге һорауы сәнғәткә бәйле булыр. Был юлға, ғөмүмән мәҙәниәт тормошона нисек килдегеҙ? Нимә этәргес булды һеҙгә хореограф һөнәрен һайлағанда? Мин бәләкәстән үк өләсәйем, һәр ваҡыт миңә башыма тәңкәләр тағып, башыма бит инде миңә күлдәктәр тегеп, бәләкәстән үк шулайтып мине һәпестә һикертеп утырып, мине таҡмаҡлап утырып, мине бейергә өйрәтте. Был йырсы булды өләсәйем, Шәмсиә өләсәйем. Уның ыңғайына мин бит инде ырғып, бейеп, аның ыңғайына шулайтып таҡмағына. Шунан килгәндер дип уйлайым. Шуның бит инде уҡыған ваҡыттарда мин мәктәптә беренсе пионер вожатыйым, бейеү һалды миңә. Бер ян ҡыҙын һалды бит инде. Шунан алып мин бер ян ҡыҙҙарын бейеп башланым. Мәктәптәрҙә теге смотрларға йөрөп, конкурстарға йөрөп, беренсе урын, икенсе урын, район инде күләмендә инде. Шулай итеп хыялландым уҡығанда, бейеүсе булам тип хыялландым. Менә бөтөн уйым шулай булды. Түлке бейеүсе булам тип. Шуның ырғыҙы мәктәбен 74-нче йылда бөтөрҙөм бит инде. Шуны бөтөргәс, мында эшкә килдем. Эшкә килдем дә, мына уҡырға сразу барып булманы. Промкомбинатҡа шлифовщица булып кердем. Шул ваҡытта ярты йыл эшләп өлгөрҙөммө, юҡмы, мына беҙҙең РДК-ла Ғәли Губаев эшләй ине. Шул утралар бит инде барып керһәм, ядаларға, бейеү көрөрөгөнө ядаларға дип барып керһәм, анда күмәкләшеп утралар бөтөнөһө нидә, директор кабинетында. Булар Стәрлетамаҡҡа нимәгәлер китергә утралар, бейеү сәҙләйҙәр. Аптырап утралар, кемде апарыға икән, бейеүселәр юҡ бит әле ул тип бит инде. Шуның барып кердем дә, шуның бит инде хәҙер мин бейеүгә ядаларға килдем дип әйтәм бит инде. Шуның һеҙ бейеп йөрөнөгөҙмө дип әйтә Ғәли Губаев. Әйтәм, эйе. Унда бөткәнсә бейеп йөрөнөм дип әйтәм бит инде. Шуның улар әйдә ҡарайбыҙ тип өҫкә танцевальный залға менеп киттеләр дә, мин бейеүемде готовый бейеүем бар бит инде. Шуны ҡаранылар да, иртәгә алып китәбеҙ һине нигә? Или Салауатҡа, Салауатҡа, по-моему, шулай булды. Шунда беренсе мәртәбә ҙур сәхнәлә бейеп ҡайттым. Шундай күңелем булды, ҡайтышлай Ғәли Губаев әйтә. Миңзәлә, һине автоклубҡа, заведующий автоклубым итеп алабыҙ һине тип әйтәләр бит инде. Шуны әйтәм, әлләсе тейем бит инде. Юҡ, иртәгә үк киләһең, эртәгә эш башлайһың дип әйтте. Вот шунан эштә, шунан эшләп киттем бит инде. Шунан бер йыл эшләгәйнем, мин киттем Өфөгә, хоровой обществоға, баянист, хормейстер дигән анда нигә инде. Анда бер йыл уҡыным инде, ул курсы ине инде. Шунда баян уйнарға өйрәндем бит инде. Мин оға тиклем ауылда егеттәр белән ярышып гармошкала уйнайным. Бейетә инем йәштәрҙе клубта. Мында килгәс бит инде баянда уйнарға өйрәндем бит инде. Пығас шунда. Шунан һуң ҡайтҡас, апарып эшләнем бит инде. Юҡ, анан һуң анда барғас, анан һуң мин анда троллейбусҡа уҡырға водитель булып кердем. Шунда уҡ Өфөлә уҡ. Бер йыл бөтөрҙөм дә шул курсты бит инде. Ҡалдым шунда троллейбусҡа уҡыным да. Шул 6 йыл йөрөттөм троллейбус. Трамвайын троллейбусный управлениела эшләнем инде. Шуны ҡайттым. Ҡайтҡас, шул РДК-ға кире эшкә алдылар инде мине. Шуны эшләп киттем. Анда мин уже эшләп киткәс, төрлө конкурстарға, Яшкар Алаға, Мәскәүгә, ВДН-ға барып йөрөнөк бит инде. Бейеү ансамбле, анда мин солистка булып йөрөнөм тоже. Анда күп неләр алдык инде. Лауреат исемдәре алдык, беҙҙең ансамбль белән бит инде. Ҙур ансамбль беҙҙең РДК төҙөлдө бит инде.
тарихи вакыйгаларга бирелгәндә, һеҙҙең мәдәниәт тормошын һайлаганда, ошо мәдәниәт тормошына аяҡ баҫҡанда, уҡытыусы, кумир кеүек кешеләрегеҙ булдымы? Әлбиттә, андый кешеләрем булды инде ул. Рәшидә Туйсинаға нисек һоҡланмайһың? Аның бейеүенә, аның һығымлылығына ҡарап һоҡлана торғайным. Мин дә шуны һымаҡ бейеүсе булһам икән тип, хатта шул хәтлем хыяллана торғайным инде. Беҙгә бит инде Өфөнән бейеүселәр килде бит инде, Марс абзыйлар, Сафиуллин килде бит инде. Беҙ уға ҡарап һоҡлана торғайным аның бейегәненә. Беҙгә бейеүләр дә күп һалды бит инде ул. Беҙ һалған бейеүҙәренә подарок, теге бүләк бейеүен, теге дуслыҡ бейеүен беҙгә һалды ул. Барып Хәйҙәр белән бейенек, Риф Абубакиров белән бейенек, Мавликасов Хәйҙәр. Инде шулар менән беҙ дуслыҡта бейенек. Риф Абубакир белән бүләкте бейеп йөрөнөк бит инде, ул һалған. Уларға һоҡланам инде мин. Һаманда. Минзәлә районына белән без 94-нче йылны мин районга килгәч гөрләүеккә аккомпаниатор булып эшли башладым. Безнең ул вакытны 2 коллективы, олы коллектив кызлар и барлы бейеүселәр, гөрләүекләр бар иде. Шушы йылдан бергә эшли башладык. Минзәлә районы бик тырыш, акыллы, үзенчәлекле, сабыр кеше, тәртипле руководитель булып эшләде. Балаларны биргә өйрәтте, ул авыр эш бит инде, балаларны өйрәтергә түземлек кирәк, сабырлык кирәк. Аларны яратып та ала, әрләп тә ала, күбрәк яратып өйрәтте инде. Хәзер аның менә балалары бөтен Башкортостан буенча, Рәсәй буенча таралган. Мин бик шатмын, бик горурлмын. Безнең балаларыбыз, күгәсенең балалары үзләренең Минзәлә районы аркасында бию сәнгатендә үз урыннарын тапканнарына. Мин шушы файдаланып, форсаттан Минзәлә районы матур юбилейы белән чын күңелдән Минзәлә районы сезне кайнар көтүне. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхетле, тыныч картлык телим. Һеҙ күп йылдар бейеү сәнғәте нескәлектәрен үҫеп килгән буынға, балаларға еткереп йөрөнөгөҙ. Хәҙер улар араһында оҫта бейеүселәр, хореографтар бар. Бына уҡыусыларығыҙ менән бәйләнештәһегеҙме? Аралашып тораһығыҙмы? 1995 йылда мына Урал Гаязович миңә әйтә. Беҙгә худрук булып килгәйне бит инде. Ул әйтә: "Минзәлә, хватит үҙең генә бейеп йөрөргә, беҙгә районыбыҙға бейеүселәр кәрәк", дип әйтә бит инде. Дим юк, Урал Гаязович, мин ҡурҡам, тием бит инде. Ул ваҡытта әле мин сәнғәт училищеһында әле уҡымай инем әле бит анда мин. Шуға әйтәм, юк, үҙеңде белгәнеңде ҡуя башла, үҙең нимәләр бейгәнһең, үҙеңде белгәндәреңде нәйтеп эшләй башла. Мин нәйтермен, поддержу тип әйтте бит инде, ярҙам итермен тине бит инде. Ярар ату тинем. Шуан балалар йыя башланым бит инде. Балалар йыйып алдым, күп итеп торып, анда әллә 20-25ләгән ҡыҙыҡай килде бит инде. 5 кенә малай. Шул ваҡытта йыйып алдым, шуан шулар менән бисмилла итеп эшләй башланым бит инде. Шуан 95 йылдан алып, хәҙер анда пионердар йортонан башлап киттем мин анда. Улар мине эшкә саҡырҙылар. Улар миңә аҡса түләнеләр, шулай итеп зарплата бит инде беҙҙең исемдән башларға дип әйттеләр бит инде. Вот 20 йыл шул гөрләүекте алып бардым бит инде. Зур урындарға күп йөрөнөк. Оренбургка бардык, Челябинәгә бардык, бөтөн нефтекамаларда булдык, бөтөн неләрдә булып бөттек инде. Төрлө ерҙәрҙә лауреат исемдәре күп алдык инде, грамоталарыбыҙ күп, подароклар, грамоталар күп булды инде. Ашан һуң дәртләнеп киттем бит инде мин. Хәҙер эшем алға бара башлагас бит инде. Хәҙер мин ситтән тороп уҡырға кердем бейеүсегә. Шунда бейеүсегә барып уҡып 3 йыл барып ҡайттым бит инде. Уҡып йөрөнөм, үҙем эшләп йөрөнөм. Миңә эшем оҡшай. Эшемдән шул хәтле мин үҙем алам бит инде. Илһам алам эшемдән. Эшемде яратып башҡарҙым инде. Миңә ныҡ оҡшай ине балалар белән эшләү.
Мына шулайрак булды. Шуның хәзер минем гөрләүктән сыккан нәйләрем, укысаларым бит инде хәзер үзләре җитәкчеләр булып эшләйләр бит инде. Үзләренең баллары күп булар, үзләр дур менә илүзәләр, гүзәл илүзәләр бит инде. Шун рәсим, шуның Айгөл Хәлиловалар, улар үзләрен алар карап торып, аларның нәйләренә эшләгән эшләренә куанып, илһамланып яшәйм. Менә һуңгы елларда һеҙҙе Аньялар башҡорт фольклор ансамбленең етәксеһе итеп белдек һәм һеҙ шул ансамбль менән эшләп хаҡлы ялға киттегеҙ бит инде. Менә тамашасыларыбыҙға һөйләп үттегеҙ әле ошо хаҡта. 2004 елда бит инде безнең районыбыҙҙа фольклор булмағас бит инде бөтәһенә әйтеп тә ҡараныҡ, береһе лә алырға теләмәне, фольклор алып барырға теләмәнеләр инде. Найла апай, Найла Хасановна, безнең шул апай фольклорлар эшләп, ул Народный театрның бит инде режиссеры ине ул вакытта, шул фольклор эшләп, шул бик матур гына фольклор эшләп сығарды ул. Шунан ул эштән киткәйне, шул безнең фольклор бетте лә, бүтән апарусы кеше булманы. Шуға мин яшьтә еткән бит инде уже, һаман да олоғая бит инде, шуны уйлайым бит инде хәзер. Ашу гөрләүк ансамблен яшьтәремә, үҙемнең укысларыма тапшырайым да, шуның башлайым фольклор ансамбль итеп бит инде. Шунан ул 2004-нче башланып китте. Тәдә кумыслар башланып китте, кумыслар ансамбле йыйдым бит инде тәүдә. Шуның бәләкәс кенә балаларды, фольклорга бит балалар да кәрәк бит инде. Фольклорга шу балаларды ла бер 12 бала йыйдым тоже, бәләкәсләрдән инде. Бергә балаларды кушырга, олылар белән кушырга дип. Шуннан бирле шул гүзәл Гөлдар бейеү ансамбле башланып бит инде, шулай итеп һуңынан миңа әйттеләр, давай отдельно миңа худурга әйтте бит инде. Минзәлә апай әйдәгез әле шул балаларның нехен Гөлдар итеп кушаяк, отдельно алып бар дип әйттеләр бит инде. Шуны хәзер бергә башлаган эште хәзер айырдык. Ололар белән Аньялар булды, бәләкәстәр хәзер минең Гөлдар ансамбле булып китте бит инде. Шуны алар белән йөреп, 1-2 ел, 3 ел занимация иткәнем алар белән йөреп, шуны образцовый исем алдым. Нигә Гөлдар ансамбленә бит инде. 2007 булды микән. 7 елда мин алдым фольклор ансамбленә народный исем алдым. Халык исеме була инде. Халык исеме алдым бит инде. Шунан бирле без йөрөнек, байыктарга катыштык, бүтән йөрдәргә йөрөнек, дур уңыштарга өлкәштек бит инде. Шунан бирле Аньялар белән эшләп килдем, ошыга тиклем пенсияга сыккансы. Мин район мәдәният һарайына 2007 ел эшкә килдем. Яшь специалист булып ул вакытта. Шул вакытта инде мине Гөрләүк бейеү ансамбленә аккомпаниатор итеп тәгаенләнделәр. Ул вакытта етәкчеһе Минзәлә Равил Кадәйне бит инде. Шулай башланып китте минең мәдәни тормыш юлым. Аның менән эшләүе бик рәхәт, күңелле булды, чөнки ул үзе шундай көләс ерле, һәр вакыт шундай энергичный специалист. Ул елларда олы булган кешеләрнең береһе ине Минзәлә апай. Шул аның менән озак еллар бергә эшләргә туры килде. Ул еллар минең өчен дә бик һәлимтәле булды, музыкант буларак. Күп нәмәләргә өлгәштем дип әйтәм дә була. Төрле конкурсларга йөренеп киттем. Аннан һуң Аньялар ансамблен барлыкка килде. Онда ла мин озак еллар Минзәлә апай менән аккомпаниатор булып эшләдем. Төрле конкурсларга йөренеп киттем. Һәр вакыт призлы урыннар, гран-прилар алып кайтырга насип булды. Республикабызның төрле тарафтарында йөреп кайттык. Шуннан һуң да мәдәният һарайында директор булган вакытта булып эшләй башлагаста Минзәлә апай менән һәр вакыт төрле мероприятияларда аккомпаниатор булып аның тураһында тик яңалыклар гына әйтәм.
Айдар апай һәр вакыт шулай көрәшерле, шундай энергичный булып калган дип теләйм. Юбилей менән мен ихлас күңелдән котлайм үземнең исемдән, ошо район мәдәният һарае коллективы исеменнән. Буга тагыла озак бәхетле, шатлыклы гомер юлдары теләйм. Алдагы тормышында ла безнең мәдәни тормыштан аерылмаган исәнлек, һаулык теләйм. Белүбез сәһез әле хаклы ялда бит инде һәм менә гөрләтеп, дөнья көтеп ятаһыгыз. Безнең тамашачыларыбызга һөйләп үтегез әле, ничек үтә пенсионерның көне, пенсионер тормышы? Ой, пенсионер дип әйтү кыен инде ул. Мен пенсионер булаган да кимәйне ул. Эштән китү бик авыр булды миңа. Үземнең аньяларымды, ансамблем ташлап китергә авыр булды. Балаларымды ташлап китүе шугалым авыр булды ул миңа. Шок булды. Менә сыккаста пенсияга сыгып киткәч тә шок булды миңа. 1-2 ай буена үземә килә алмаенча йөренем хатта. Урын таба алмаенча йөренем инде. Яйлап, шайтып өйрәнеп башланым бит инде. Хәрмәндә эшкә ябыштым, бакса эшләре башланды бит инде. Шул яйлап унутылып китте инде. Шуның минең кызларым анда бер аша яташалар бит инде. Бездә мамочка нас бросила дип ядалар бит инде. Шуга кыен була торган дип ядалар бит инде. Хагынышабыз. Һаманда теге катышып, һаманда һөйләшеп торабыз бит инде, бер-беренең хәлләрен белешеп торабыз. Шулайрак гына безнең эш. Инде шул бакса эшләренә ябышып китеп, шул бакса үстергән булып, шунда чәскәләр үстергән булып, кыбанып яшәгән булам инде. Шуннан теге консервалар эшләп, мариновать итеп, балаларыма таратам, үземнең кунактарга бирән якларыннан киһәләр бит инде, аларга күстәнәсләр биреп бирәм, шулай итеп, шуның белән булышам инде. Эрәк өйгә ремонтта эшләп алам шунда, шулай яйлап. Өйрәнеп барам. Рәхмәт һезгә, зур итеп әңгәмәгез өчен. Миңзәлә Раул кызы, үземнең исемдән, коллегаларым исеменнән, гомумән мәдәният бүлеге хезмәткәрләре исеменнән һезне юбилейгыз менән ысын йөрәктән кайнар котлайбыз. Һезгә иң мөһиме һаулык, күңел көрлеге, имен тормыш, аяз күк йөзе теләп калабыз. Юбилейгыз котлы булһын. Амин, рәхмәт һезгә, барыгызга рәхмәт.